Naatat qinersiviit matungayalerput massakkut susoqarpa. Ja, tässä massakkut maani nuummi timarsortarfissuarmi suli qinersivit ammannerani inuit suli isaallattaarujorput amerlagilassaangillat isatassa massakku suli isaarujorput maanilu nikorfaratiivara qinersisittisoq kaanu Lynge kaanu massakkut qinersiartortut qaneq oqaluttuarisinnaavigi. Das ullaatungani inoqarsoriarluni taava quleqaangilaarneraningaanniik sisamat missaanut inuke tas annikitsuarsuarmi sorlu inoqarpallaangila kisianni 16-15 missaaningaanni inu imma suliffiminningaanniik soarnerata kiornga inoqartupiloruissuangorpoq arfernerup qaangilaarnerata tungaanu tassani inu amerlanerpaa ipput ja Prosentingorlugi tassina qas prosentiua taa. Arfernqeqqa kingulliik isitat 37,2% tiuvo. Taavalu kingullermik Folketinget qinersisoqarma 2011 mi 57,4% timik inerneqarsimavo qinersinnaammassimmat naatsorsuutiingilaa taannunnumma angussallutiнгуила 37,2 mingaanniik 57% tungaanu alnertoruissuu kian suli inu isaaruusaaraluarput amerlanerusinnaangaluarput ja Kaanu Lynge qoyanaq oqasaqartalarsinnaati. Mannalu aamma allakaalitsimut uteqqissaagut